Okay, hello friends, welcome back to my YouTube channel. Okay, non mane di video vangve tame arding tanglo neli hedi, mane sonson ma mane pini mane content patame di mane chethan nang sang mane di video vangve vangve arding lo mane di non tame, upo alam tame ningje thekthelo mane di. Non abangke thumbnail pen ta chinipo nangtum, non abangke Tumpreng aroi si do, mane dak aroi along mane ok kepru, mane ok kepru vlog si vanrong lo yo mane. Bang tu thiar ding tanglo di, ne subscriber atum ta nangchini thu-et bon alam abang di. Mane ke non abangke video vangpo 1 month bak lo video vangve di, anke vangpo. Bo phone sitame meme di, vangve di lo yo alam ai, arni sitame sukpik yo. Don tum. To ke non abangke video paklang po dei, ok kepru Tumpreng aroi hedi, ko-an si kethe ma, ko-an an ma, paklang po dei. Dei, ok paklang po dei, Tumpreng. Hitan jo, leng thuke do tan yo. First lo dei, vangve pinang ye alam ke. Arni sitame su tan jo don tum. Pu nangpaklang po dei, pu adi, arleng sitame do tan jo. Paklang po dei. Dei, arai, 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 dambom, dambom po, nangtum aphan nangpaklang po mane di, kosonson ma pini ok kepru di mane langmesen, langmesen mane. Ok, long, longbomlo amo di, aphu beng, aphu bengdam, beng perayat bon mane di lapu ok kepru ke. Mane aphu nasi mane ili kejor atum abangke di aphu si mane pon nangpo he. Mane adak, pupo adak pini ke langpi ke ladak ke soni mati army nasi mane di kepon mati la ok kejor atum abangke di. Mane adak mane aphu abang si ludun rong he, ladak abangke belek, belek u he koson jane. To non di test nangpaklang po dei, pu-an nangpaklang bom po dei. Jo vangbom, vangbom ai di ke netum vang rapet lo, mane hala Dorom Vlogs pu aphan, subscriber atum ta chinipo mene, mane hala Dorom Vlogs pu aphan di, mane netum vang rapet lo, mane non si laphan mane di ethe thini karjui alam do, mane ne di, mane laphan mane sonsoni, mane chikha chek, aphrang ke chetong le, tame non ke pini si first lo mane chetong te tame arding lo mane, mane la Dorom Vlogs aphan di, mane ining tame chingsam o mane di lasi ethe thini arjulang biale. Nangpaklang po dei. Nangpaklang po, nangpaklang po, nangpaklang po jo. Pulo yo. Kardom. Lapu alangli channel tame do, Dorom Vlogs pu dak description along tame pipo lapen lapu dak details along dopo. Oh, lalo don atum humri ta ning mo. Lapen pu ke jirpo lo, lasi pini dak ok kepru along chetong lo. Ning arongpik lo. Ningkanvang sitame son chetong lo, iphansi arnam along hirjume chang lo. Son thakthak mane chetong verji aphansi lalo don. Lalo alangli kaningje ta mesen lo lalo, mane aningkanvang ta mane lalo chetong thubom nang lapen mane ne subscriber atum ta han ta di, ne subscriber atum ta di mane Dorom Vlogs alangli han ne me, ne humri dam tha mane dak description along tame dopo lapen dak details along dopo lasi. Ansose han mane di tuke pali han di angsong mane ansose di. Choro lo, choro lo. Pachingthur nang lasi lalo alam pini vlogs mate ok kepru di. Lasi to nangpaklang thupo mane chetong thu nang. Okay, puthot chetong thu nang, lapu ethe thini sitame arjupon thu nang, lapu korte ha. Choro lo. To nangli ne subscriber atum aphan tame ethe thini puta nang tame. Kalang lo, nanglitum tame chini tahai, neli jirpo lo lapen nelitum klem rapet isi mane hedi kam klem rapet lo lapen nelitum ahin pen sitame asapso sitame nanglitum aphan kethan ponji alam thu lapen jirpo jirpi aphan sitame hedi. Nangtum alangli ta isi YouTube channel do lake alangli Tom Kramsa YouTube channel lasi damra nanglitum humri tame noi lapen neli channel along ta description along link piponpo lasi dak damra humri tame thekpon longpo lake pini nelitum dak ok kepru along si nangchetong dunlo lasi alangliphan lalo choro lo. Korte pen, yo, pini ke yo, chibam thu choman yo. De. To, to, mo chetong thu nang ke non lapu hi, mane de non dak chetong thu lang aro, mane, malo chetong han pini thu lang itum dak, pini thu lang dak Tumpreng. Tumpreng pen dak ahem ke, lake Karbi Funny, mane Karbi Funny, Funny sitame, Durimon, Durimon, nangtum han de. Theklong po chonghong ding don atum, alomso pen tite asapso sitame nangpaklang ponpo don atum lalo. Lalo alam, alam, funny yo de. Lasi nangpaklang thupo mane la Tumpreng along Durimon de. Kanve titi bang. To, lalo mo chetong thu nang ante. Yo, Tumpreng telong lo de lake yo. Yo. Aber ok kepru. Aber abang ke ok kepru lo yo. Aber ok kepru lo don atum. Aber abang ok kepru lo de yo. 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 Langme tangko pu pen ho. Jo. Viewer eh. Jo. Viewer ke langme don atum yo. Wo ke langme, pamai di ning ta, ning kingsam tan he, mane. Lapen pini de, Cheren Park along mane, Tumpreng Park along bonai verver, anta mane theklong ingde. Durimon he, mane pu pani bonai nai abang he. Ingdeng meme hodi la-an chetong ingde pini, mane de, okru abang ma, mane Tumpreng abang lo, mane korte atum anta chetong pen de, mane nangpaklang po de, no. Yo de, lake korte atum lo yo. Lake Tumpreng Park along bonai verver, Durimon ne. Chini, kadokave ta chini bo. Lalo ne subscriber atum anta lapen humri dam description along piponpo. La Karbi Funny. Yo, to lam ithi thini puthot la ne subscriber atum han de. Jongsi a channel abang subscribe dun nangpo, mesen sen video pusitame alangli upload ponbompo. Jo, alangli ko-an ma content pini paklang thek, nanglitum support dun nangpo. Lalo, alam abang ke.